Nyob zoo na, nyob zoo rau cov niam cov txiv thiab tag nrho rau ib tsoom saib sawv daws yom. Hnub no ces tuaj nrog tij laug Ntxum Zeb noj tshoob na. Kuv tus tub yuav nyab ces yuav tau peb cov kwv tij phooj ywg coob coob tuaj noj lom zem ntxhias qw ua nqaj ua nqus no ntag na. Ntawm no yog ntawm lub zos Pov Mi Ib na, tuaj tom peb tuaj rau qhov no tuaj li 7 kilomev los yog ua cas ntawd na. Tiam no ces ib txhia los kuj noj tas lawm, ho ib txhia los tseem tab tom noj, hauv tsev los muaj, ho ib txhia noj rau pem thiab no, ces kuj noj tau lom zem tiag li. Ho kuv yuav rub ntej zog txhua leej txhua tus tej mus los ze zog thiaj li pom mej yom. No tab tom haus cawv na, kuv ces kuv haus quas qab zib xwb ho lawv haus cawv na. Lawv caw kuv tuaj thiab ces haus tas muaj ntsis hnyav hnyav ho tej yam qab los tsis qab na, tsis paub. Qab twb. Sawv daws noj lom zem ntxhias na. Peb teb chaws no nyob rau teb chaws toj siab ces tsis tshua muaj cov COVID-19 lawm ces peb thiaj tuaj koom ua ke no noj. Raws li teb chaws Amelikas mus rau lwm lub teb chaws uas tab tom muaj cov COVID-19 ces lawv kuj tsis tuaj noj tshoob noj kos lom zem li ntawm peb no. Peb nyob toj roob lawm na, tsis yog nyob rau niam kev loj. Ces peb txawm tuaj pab pawg no los puav leej yog cov tuaj nyob sab toj roob hauv pes tuaj xwb, tsis yog nyob cov uas nram tej tiaj nrag tuaj na. Lom zem tiag tiag li. Mus xauj lawm hauv tsev yom. Noj, noj, ua li ntawd os. Qhov rooj no tso, yog tias koj me tub leej, koj npuv tsom hauv no saib. Tiag sawv daws haus cawv los lom ntxhias. Sawv daws haus cawv lom zem ntxhias no. Rau qhov peb cov nyob toj siab ces tej kev mob nkeeg los tsis tshua muaj lawm ces peb kuj tuaj tau ua ke noj ua ke lom zem ntxhias qw ua, muaj kev zoo siab tshaj plaws. Peb teb chaws tsis muaj covid os. Teb chaws, lwm teb chaws thiaj muaj covid xwb os. Ces li ntawd, thib tes na. Tsis muaj qhov ko, koj qhov ncaj ncaj xwb hos. Nco ntsoov ib chim yav tsaus ntuj nej mus qhib ces yeej yog nyob kiag saum huab cua li xwb mas. Yog li ntawd ces los saib ib pliag no xwb na, ntshe yuav tau mus tsev lawm thiab no yog. Ces muab thaiv ntauj li no, muab thaiv ntauj li no ces kom txhob tshav kub kub. Peb Hmoob toj siab ces yeej txom nyem na, lam thov ib tej nyuag ntaub dog dig li no xwb. Hais rau cov niam cov txiv nej ho zam txim pub rau kuv tus ua thaij thiab hais rau cov nyob ntawm tus tij laug, lawv tus tij laug Zeb nws kuj ho zam txim pub rau kuv thiab yom. Tam sim no ces ib txhia los noj tag twb mus zaum rau puag tim no na. Peb Hmoob toj siab mas noj tshoob kuj ib yam li hais nws tsis tshua hom huv siab pes tsawg tiam sis mas noj yam nkaus li lom zem ntxhias tsis muaj qhov uas yuav nyuaj li. Hais li ntawd rau cov niam cov txiv cov nkauj cov muam na, es peb daim clip no los xaus li no, vam thiab cia siab tias nej yuav ntsib kev noj qab nyob zoo rau lub sij hawm no na yom, es peb mam sib ntsib dua lwm daim video na los. Bye bye rau nej sawv daws na.